Ballkani Perëndimor mund të bëhet qendër për prodhimin, ruajtjen dhe shpërndarjen e energjisë së pastër për pjesën tjetër të Evropës, por për këtë nevojitin lidhje rajonale dhe projekte konkrete. Efikasiteti energjetik dhe përballja me ndryshimet klimatike janë kyçe për rajonin. Këto ishin mesazhet kryesore të politikbërësve vendor, evropian dhe rajonal në fushën e klimës dhe energjetikës në ditën e dytë të forumit energjetik të Maqedonisë që po mbahet në Shkup. Да соработка во енергетскиот сектор е од суштинско значење за Западен Балкан. Тоа е така бидејќи ниту една држава не може самостојно да обезбеди сигурно, достапно, исто така и одржливо снабдување со енергија. Преку интерконекциите и регионалната координација, земјите може да ја зголемат сигурноста на снабдувањето, подобро да ги искористат капацитетите на мрежата, да интегрираат повеќе обновлива енергија и да ги намалат вкупните трошоци на системот. Едново, не е доволно да има пари, мора да има и проекти, и ние како држава и работиме на тоа, значи потребна е комбинација од јавни средства, приватен капитал и меѓународна поддршка. И истото и толку важно и пайплайн на зрели технички подготвени проекти. Me planin e rritjes, Ballkani Perëndimor përfiton 6 miliard euro, ndërsa ky plan është i rëndësishëm për eurointegrimet, tha Orhan Murtezani, këshilltari i kryeministrit për agjendën reformuese. Sipas tij, me rëndësi kyçe është fakti që shtylla e parë e planit është për shpejtimi i integrimit rajonal, ndërsa e dyta integrimi në tregun unik të Bashkimit Evropian. Реформската агенда за Северна Македонија опфаќа 136,750 милиони евра за период 2024-2027 година. Во овој случај најважниот столб на нашата реформска агенда секако дека енергетиката, зелена транзиција со вкупен износ со 145 милиони евра. Krijimi i burimeve të reja të energjisë dhe ruajtja e tyre është një nga çështjet e mëdha për Maqedoninë. Reformat energjetika, klima, shëndetësia dhe ekonomia janë të gjitha të lidhura me procesin e afrimit drejt Bashkimit Evropian, porositën ambasadorët. На Македонија има еден голем предизвик и тоа не важи само за темата енергетика, климат и живот на средина, но и за реформските процеси, за како да се оди понатаму, а тоа е јавната администрација, изграда на капацитети и Северна Македонија е преубава земја, природа што го одзема здивот и ужасен воздух, вклучувајќи во зимата, засилување на енергетската ефикасност, на климатските прашања, на намалувањето на потрошувачката енергија, изголемувањето на ефикасноста не е само. Nga forumi dolën edhe përfundime që do të ndikojnë në kontributin rajonal në diskutimet globale për veprimin klimatik, tranzicionin energjetik dhe zhvillimin ekonomik të qëndrueshëm.